لە هەر جاکی بن دەم باش نادەمێ پێشکەشکردنا بولتانە دەمژمێر 6 و دەست پێکەی دەژی گرنگترین سەرنووچە. ئەمریکا وێ هێزن خواد سووریا و ڕۆژاوای کوردستانەدا بەکێ سێبەش. تورکیا تەکەزیە لەسەر سەرپەرشتیان ناوچەیە ئارام یا کۆبریارە لە ڕۆژئاوای کوردستانی وەرێ ئاواکردن دکێ. پشتی تێکچوونە ڕەوشە عەفرینێ بۆ یەکەم جار گۆڤند و دیلان هاتنە لە دارخستن. ئێران دەبێژێ کۆڕژێ مەسەد بە گوژمەکی مەزن قەرزارێ ئێرانێ و پێویستەوان قەرزان بدێ. دووبارە سلااو ئەمیداریە گەشتی ئەنجومەنە نیشتیمانیە کورد لە سووریەدا خوێنیەکە شەرمەزاریە بەڵاوکرد و تێدا کریارێن پێدێژە ڕێگریکردن و نەهشتنە بەردەوامبوونە ئەهەنگە باژارەی قامشلۆی ڕۆژاوای کوردستانê شەرمەزار کرد. ببوونەیە ڕۆژە جیهانیە ژنان کو di her roja heştê adarê tê vejandin çalakiyên cor bi cor li hundirî welêt li derve ji aliyê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve hatin li darxistin. Lê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD wekû her car rêgirî û asengî ji çalakiyê re durust kir û neheşt ku here serî. Bi taybet li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ku ew çalakî ji aliyê nivîzgeha jinan di NKSê de hatibû li darxistin. Di vê derbarê de Emîndariya Giştî ya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyeke şermezariyê li ser kiryarên PYD ji nehiştina berdewambûna ahenga Qamişlo belav kir. Tê de wiha hatiye. Bibûneyê Roja Cîhanî Jinan nivîzgeha jinan di Emîndariya Giştî ya Encumena Niştimaniya Kurdî ew roj bil darxistina aheng û festîvaleke cemawarî li bajarê Qamişlo li kêlek yarîgehê vejand ku tê de hejmarek ji kesayetiyên jin û siyasî li bajêr amade bûn û piştî dest bi festîvalê bistiran û lêliyên jinan hate kirin dewriyek ji çekdarên PYD rêgirî li ahengê kir û neheş ku here serî û gotinên xıyanetkirina serkirdeyên NKSê ji kesên aheng birêxistin kirine re kirin. û gotinên xıyanetkirina serkirdeyên NKSê arasteyê kesên aheng birêxistin kirine re kirin. Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di berdewamiya daxuyaniya xwe de kiryarên ku tirsê û terhîbê ji aliyê PYD ve şermezar kiriye ku iddiayên wan ku rê li çalakiyên NKSê re vekiriye diyar dike û eşkere dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya NKSê tekez kiriye ku kiryarên wiha tu carî serkirde û cemawarê NKSê ji rêya xwe nayên xwar û dê li ser projeya xwe ya niştimanî li Rojavayê Kurdistanê berdewam bin. Herwa bang li gelê Kurd kiriye ku beşdariyê di hemû çalakiyên ku dê li meha adarê werin darxistin bikin. Endamê desteya Serokatiya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriye li ser rûpela xwe ya fermî daxuyaniyek belav kir. Têde got ku rûpelawî hatiye hekirin. Tahir Sivok endamê desteya Serokatiya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriye li ser rûpela xwe ya fermî belav kir ku rûpelawiya berê hatiye hekirin û girtin û daxuyaniyên li ser wê rûpelê hatine belavkirin dûrin ji rastiyê. Sivok her wiha li ser Facebookê tekez kiriye ku ew nikarê êdî kontrolê li ser rûpela xwe ya berê bike û bitenê. Rûpeleke wî heye û her tiştek li ser rûpela kevnorê belavkirin tu peywendiya wê pêrenîne. Rojnameya Wall Street Journal eşkere kir ku guhartina biryara vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bo kêmkirina hêzan derencamê fişara welatên Ewropa bû. Amerîka wê hêzên xwe di Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de bikê sêbeş. Rojnameya Wall Street Journal eşkere kir ku welatên Yekîtiya Ewropa Amerîka ji biryara vekişanê poşman kirine û Amerîka wê hêzên xwe di Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de bike sêbeş. Rojnameya Wall Street Journal li ser zarê berpirsyarên Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand û got ku berpirsyarên Emerîkî gotin welatên Yekîtiya Ewropa ji Donald Trump re ragihandine ku ew bi vekişana yekcarî mana ji mareyek hêz ji Sûriyê nerazîne û pêwîst e vekişan bi rawêjkarî û rêkeftin were kirin. Her wiha berpirsyarên Emerîkî gotin ku guhartina biryara vekişana hêzên Emerîkî ji Sûriyê bo kêmkirina hêzan di encamê fişara welatên Yekîtiya Ewropa bû li ser Amerîka. Welatên Ewropa gotin ku derbasbûn bo navxaka Sûriyê di sala 2015 pêk ve hate encamdan pêwîst e vekişan jî pêk vewre encamdan. Her wiha berpirsyarên Emerîkî danizanîn ku bi tenê Fransa li ser stratejiyeta nû a Amerîka di Sûriyê de razî bû. Lê Fransa bi tenê nikarîbû bi erkê parastina navçeyê û rûbirûbûna Daişê rabê. Rojnameya Wall Street Journal eşkere jî kir ku Amerîka wê hêzên xwe di Sûriyê li ser sê beşan da beş bike. Beşê yekê wê li bajarê min bicê bicih bibe, ew jî da ku dewriyên hevbeş li gel hêzên Tirkiye birêve bibin.
هەروەها ڕۆژنامەی دازانین و بەشی دوێ درۆژهێڵاتی چەمێ فەراتی دەبمینە داکو ناوچەیە ئارام بپارێزە و بەشی سێوێت بنگها تەنەف دەبجه ببە داکو ڕوبرووی ڕێخستنا تەرۆریستیە داعشێ ببە و ڕێگریە لەبەر بەرفەرهبوونە هەژمونە ئیرانێ بکە. وەزیر بەڕەوانیە تورکیە دەبێژێت و دەبێت تورکیا سەرپەرشتیا دەبەرە ئارام لە باکووری سووریە بکەداک و ئەو لە هەیە تورکیە بپارێزێ. Welatê Tirkiye mercên pêkanîna devera aram di dexuya kirin û agadariya wîlayetên Yekgirtî û Ewropa dike ku serpiriştiya wê deverê bikin. Wezîrê Berevaniya Tirkî Xulusî Akar di hevdîtinekî de bi rojnamevanên Tirkî re agadariya Amerîka û dewletên Ewropî kir ku eger heye hêzên wan li devera aram li Rojhilatê Firatê rastî êrîşan werin eger leşkerên xwe bişînin da ku serpiriştiya devera aram bikin. Akar her wiha daxuya kirin ku welatê wî dibîne pêkanîna devera aram li Bakurê Sûriyê bi dirêjahiya 30 ta 40 kilometrî li kêleka hêla hevsînûrê Rojhilatê Firatê bi Iraqê re ya ku digihe 440 kilometrî gelekî girîng e. û bi wê yekê devereka aram bi çargoşeya 13 kilometran tê ava kirin û ew yek bejmarek biçûk ji leşkeran nayê dagirtin. Xulusî Akar balkişan ser serpiriştiya deverê û got ku dema hêzên Amerîkî û yên Ewropî werin serpiriştiya devera aram bikin eger heye ew leşker rastî êrîşan ji alê çekdarên ser bi peyedê ve werin. Wezîrê Tirkî serbar kir û got ku hêzên Tirkî dikarin bi tena xwe ew li heye li devera aram li Bakurê Sûriyê biparêzin û tekez kir ku wê hêzên Tirkî li deverê werin bicihkirin. Akar behsa êrişên çekdarên PYD li ser baragehên leşkerî û yên sivîl di hundirê Tirkî de kir û got ku ew çekdar bi balafirên bê balafirvan deverên li ser sînorê Tirkî bi Sûriye re armanj dikin. û ji ber wê yekê ji mafê Tirkiyeyê daxwaza pêkanîna devera aram bike da ku çekdarên ser bi PYD ve ji sînorê xwe dûr bike. Di dawiya gotina xwe de Wezîrê Berevaniya Tirkî got ku ew ê bi hemû şêweyan hewl bidin da ku ew li hêya Tirkiye biparêzin. Ji bo gotûbêjeka beter li ser dawîn biryara Amerîkaya taybet bi vekşana hêzên wê û ji vekşanê hatiye guhartin bo kêmkirina hêzan ji Sûriye wê bo ser sê grûpan werê dabeşkirin hadire Skype şrovekarê siyasî Şêro Sivûk li gel min mamoste Şêro Dembaş nerîneta ev guhartin di biryara Amerîkî de ku hêzên wê destpêkê de ji vekşanê bû kêmkirin niha jî bi eşkere dibêje ku wê ser sê grûpan werine dabeşkirin grûpek li Minbicê û grûpê din jî li bi Rojhilatê Çemê Firatê wê navçeya Aramparêzê û grûpê sê jî li Tenef. Belê hêja Slavûrê ji bo te ji bo hemû temaşevanên Gelek spas mamoste. Ark TV û ji bo vê derfeta we. Bi rastî wek her kes zane Amerîka her cara pêşî helwesta xwe da got Sûriye vekişê bi temamî bi gotina serok dewleta wêna Trump wêna bi rûstarê ketibû wek dibêje gotûbêjekê wek îtîfaqîkê ku Sûriye vekişê wilo ji nişkavê û Tirkar jî ketibû wê îtîfaqiyê dî ku Sûriye vekişê rê bide xelkên rê bide Tirkan rê bide Rûsan. Li vê dekê her kes dizane ku helwesta Amerîkî tev de hemberî wîna sekinî nehiştin ku qewatê Amerîkî vekişin bi wî rengê Trump xwestibû carekê jî telefona serokê Tirkiye kirbû Erdogan jêra dibêje ez ji Sûriye vedikişim Sûriye te bîştere nebes Rojhilatê Firatê lê hemberî wîna helwest derketin hat sekinandin karî bûn hemberî wî derkevin vê helwesta hanê binin sekinandin ji ber ku di meselê ku derketina wî çilo wî serokê Amerîka hemberî wî derxistin ew wek dibêje wesaeq bîtaqa jêr dibêjin em ê van tişta dijî te kar bînin heger ti Sûriye vekişê wê çaxê serokê dewleta Amerîkî hat rawestandin ev biryara wî îja got em ê bi xelkê xwe wek Fransa re wek Brîtanya wek Avustralya, Kanada, Saûdiye em ê wana re guftûgoyê bikin em ê vegerin ji vê biryara xwe em ê vê devera hanê biparêzin lê hindiktir ji bo ku em hindik wek dibêje leşkerên Amerîkî di vê deverê dibêlin em dixwazin em berê tevan bidin hundirê Iraqê ji ber pirsgirêka Îranê em li ser Îranê Baş e mamoste Şêro pirsek diverde heye weke ku berpirsyarên Pentagona Amerîkî de ne xuya kirin
ڕۆلا وڵاتە یەکێتی ئەوروپاژی دێ گوهارتنە بریارە ئەمریکی دابوو ژبەرچ وڵاتێن ئەوروپا لەسەر بریارە ئەمریکی نەڕازی بوون دژی بەرژەوەندیان بوو ئانگۆ پلانەکە دی دخواستن جابجا بکەن وڵاتن ئەوروپی مەقسەداتە ئەنو دژی بریاراوێ ئەنو چماوێ بەکش سووریە بەڵێ ژنیشکێ بە دەماکو بریار هاتەدان ژنیشکێ بە وڵاتن ئەوروپی نەڕازی بوون ئەرێ ئەڤەیە ژبەر هەر یەک بەرژەوەندی وی دوێ ناوێت هەیە ژبەر وڵاتن ئەوروپی هەموو دەبێ تەحالفە هانێ دەبێ پەیمانە هانێ دێ تەف دەبەشدارن وەختێک گۆ ئەمریکاش نیشکێ بە هات کشاندن وێ دەرێ مەسەلا رووسیا هەیە وێ رووسیا خورد ببێ مەسەلا ترکان هەیە ترکێ بەرێ گەفێ خۆل ئۆروپیات کێ ئۆروپیان دێشینە تهدید دکێ ئەو دکێ وێ ترکێ بێتر هەلوەشتای خورد ببێ هەمبەری وان کەسان gelek berjewendiyê wana hebûn nedxwestin Amerîka bîrengî vekşe awana jî dixwest Amerîkî guvekşin divê me bişêwirin gu em karibin bi hevdûriş bigên peymanekê hîn hinganê rûnişna Warso hebû rûnişna Washington hebû di nav serokwezîrên van hemû dewletan de awana xwest gu bimînin em ê li hevdû wek li hevdû guhdar bikin gu em karibin em ê çiha wî ji vî welatî bikişin گو ترکیه سبت تکویه آن روسیا تکویه گو نبی دجی هلوست عمه بله باشا مامۆستا شێرۆ دەما ئەمریکات بەجێوەی هێزن خوا لە سووریا و ڕۆژاوای کوردستانت لەسەر سێ گروپان دابەش بکەیت بە نەرینەتە ئەمریکاوێ بێدا بەشکردنە هێزان کار بێ وێ ناوچێ بەیەکجاری بپارێزێ ژێ تورکیا و ڕژێ ماسەد و رووسیا براستی ئەمریکا بێ هەلوەستێ دەدە ئەمریکا نە سەرخۆتەنێ دەبێژە ئەمریکا وەختێ گۆ دەبێژێ ئەزێ بکشم ئەو وەرسەر سێ گروپان سێ دەبەران لەشکەرم خۆ بهێلێ وەک مەسەلا وا ئالام البرێ وای ئەز لەبرم ئەدوی وڵاتی پارێزم لێوێ نەبوان چەند گروپا بپارێزێ دەسد لەشکەرن سێسد لەشکەرن ئەمریکا یعنی هەلوەستاوێژ وێ بریارە هانێ گۆ هەنێک هێزێندن دەرباسی وێ دەبەرێکش بۆ وڵۆژی دەولەتا تورکیە هەمبەری وێ هەلوەستێت سەکنێ دەبێژە ئەس قبول ناکەم دەبێ ئەس تێ دەبم ji ber تورکیە زانێ گۆ ئەv هەلوەستا هانێ ئاگۆ ئەمریکا دەدێ قەوەت ژێر لازم ئەو قەوەتە هانێژی بێداما تەحالفە عەرەبی سەعودی ئیماراتی کوردستانە باشوور پێشمەرگێن ڕۆژ ئەوانە گشت وێ لێ دەبەرێ بجێ ببن لەوێ بن سیها ئالا ئەمریکی دەبن ji بۆ vêyekêjî ترک vî tiştî nerazî bûnê didin باشە مامۆستا شێرۆم کارن بێژن ئەمریکا bi vê biryarê rêgirî li hebûna roleka tirka sereke li navçeyê kir براستی ئەزێشتەر ئەوە یعنی بەلکی خۆش بێ بەلکی نەخۆش بێ براستی بمە وەکو کورد بمە خۆشە ئەم تشتایە ئەمریکا وەختێ گۆڕێل بەر ترکان دەگرێت لەبێ دەکێت دەبێت لەسەر سینۆرێ تورکیەیی گۆل لەسەر درێژبوونا 440 کیلۆمترن لەسەر سینۆرێ تورکیە دەبەرە کوردی تێ ئاواکردن وەکی بە هەرەما کوردستانی تێ ئاواکردن تورکێش بەرڤەیەکی هەلوەستێ دەدێ دژی وان تشتان تەبا سەکنێ دەبێ ڕەنگی هانێ دێ ئەم وەکی دەبن سایە هەرەما کوردستانی دبن سایە سەرۆکی کوردستانی برێد مەسعود بەرزانی ئەم هەمبەری هەلوەستا ترکان ببێت تەحالفە عەرەبی و غەربی ئەم سەکنینە هەمبەری هەلوەستا ترکان گوتێکم بێ دەبەرە هانێ هەلبەت ترک زانن و ئەف دەبەرە هانێ ببێ دەبەرێک وەک هەرەما کوردستانی بڕنگێکی کوردی و ئەف تشت نەبدلێ ترکانە بەێ واتەیە گوتناتە ئەزمونە هەرێما کوردستانان گویا باشوورێ کوردستانی وێ ڕۆژاوای کوردستانی جێبجێ بێ دەرینەتە حتا چ ئەگەرێکێ چ ڕێژەیەکێ وێ ژ ڕاستیە نێزیک بێ و ئەزمون دوێ درێ دووبارە بێ هەلبەت نەڕینا وەکانە تەگوت ئەز وڵۆ دبێژم ترکیە هەمبەری بێ هەلوەستێت سەکنن ناخوازە ئەگەرە جێبجێکردنە مامۆستا شێرۆ ئەگەرە جێبجێکردنە احتیمالە جێبجێکردنێ چ قاسە چلو وەک دیسات کار احتیمالە دووبارەبوونا تەجریبە هەرێما کوردستانê لە ڕۆژاوای کوردستانê ji sedî çi qasa دگۆر نەڕینامێ و نە یعنی ئەز وەک کورد یعنی وەک کورد ئەس dilê xwe karim xweş bikim gelek tiştan bêjim lê gorî dinya tê ew dibê xebitê tê naskirin li gorî got Kurdên Sûriyê bi navê Encumena Niştimanî Kurd hereketa wan em dibînin çûn û hatinên wan wekî got xelk dinya tên Herema Kurdistanê wekî gorola serok
د هەرەما کوردستانê de em dibînin helwestê xwe de wekî got cenabê Serok Mesrûr hat Ewropayê li hemberî li bi hemû Ewropiyan reha rûnişt ev helwesta han daxwanêkirin di nêrîna min de hetanî notîs sedî jî wê tiştekî wek Herêma Kurdistanê bê avakirin di wê dekê de lê di vir de em dimînin heta çi qasî wê wek Herêma Kurdistanê karibî yanî wek mesela şirût û ew qewanînê xwe yê çawa pêk bîne. باشە مامۆستا شێرۆ پرسێک بێتێ هەیە تەدنابە گوتنی خۆ دەتەگوت و تورکیا لە هەمبەری vê ئەزمموی ڕادوەستی و vê هەلوەستێ هەر ئیرۆژی وەزیرێکی تورکی لە بلندم بێژن گوت و divê تورکیا سەرپەرشتیان ناوچەیە ئارام بکێ ئەمریکا دوور دەبێتەوە تورکا ڕازی بکە هەتاکو و استراتیژیەتە خۆ و پلانên xwe لە ڕۆژهەڵاتی چەمێ فەراتێ جەبجە بکێ برای دلال ام کارن حبکی لداوی وگرن تشپی نایه یعنی بله بنر تشتن او اداره ذاتی آد روجهلات فراتی ده او روجاوای کردستانی ده حتانی او دماغو پرس چیبون و هنک پیشمرگه هاتن حیار میلانه گفتگو چیبون و نشتن چیبون حتی هنگی جی اداره ذاتی کاری و ابر تبدش بر دولت ترکیه بگرتا و هلوستاوی امریکا هنگانه خواست گو اتفاقی دنابیرا اداره ذاتی و پیشمرگت چه به سروکاتیا هرما کردستانی و چاقید بوتشتکی قانونی شرعی و رج بر ترکان بگرتا لمخابن اداره ذاتی او تجی قبول نکر هیچ گو ام بگرن وی نقطه گو دنیا گیش بازار سر و جاوای کردستانی بکه اداره ذاتی دربی وی ناب سکنه یعنی تشتکی وی نابشتار نبینه نکس نریناویت خوازه نکس جیر دبیجه کام وامی ولو بکن یا وامی ولو بکن یا نوی ترک بین یا او بین دنیا بوی حرک برجواندی خولت که لدوری خلق اداره ذاتی بله بس لبیته که از دخوازم بیجم یعنی هلوستا هن جمعنا اجتماعی آکردی آسوریه دناب دهی دبی هلوستا نام نتویده و هلوستا هرما کردستان جی ناب دهی لترك همبري وينات سكنن او ايروجي خلوصي اكار او وزير تركاني تهديدك مبطن يعني داي امريكان داي قوات تحالفه جوار بيجي هاجرجو ناس تفردبم وتفجيرات ورشبن وخلق ايريشي وبكن طبعا دفردي اوانا زاننجو جهنك اب جروبين شتا وك داعشي وك ايدن دستي تركان دهن ترك زانن بانشتان وان بطاقان شخور بلقينن وادنجي ترك اعتماد سر ايران تكن او حليفه اداره ذاتي كارب اداره ذاتي بلقينه همبري هلوستا امريكات بيدا بريده جبو بيك تركيا خلوصيا كار باشا مامۆستا شێرۆ داوین پرسیار دوێقا هەرکێشێدا دوێقا گوهارتنا دا ئالیên کوردی جێواچیە ئالیên کوردی وەکی ئالیên کوردی بگشتی ئالیên کوردی بگشتی قوربان وەک ئەنجومەنا نیشتیمانی کورد جێوانە خۆش بریادکە هەر کەس دەزانێ وەک دیسا مەگۆ دەبن سیکا هەرەما کوردستانی دێ دبي تحالفها دولي دني تحالفها عربي غربي اوروبي جيما خوشتيد هي الاليه دن وك اداره ذاتي قوتي ناسكرين وقوات يفجا يفجا اوانا هلوست وانا نديار حتى انكا اوانا تنجوانتي خوستن خدوري فكك ببن بشكلك رسمي بشكلك فرمي بشكلك برنجك خوش وزلال خدوري فكك ببن دنارينا مدي واوجي تبلي بيت حالفه هاني ببن همبري هلوستا تركان ليغو هاجر مان لسر ويغوت ناخو لسر هبنديا خو بكاكير الباورم اوي ببن وجيوانا تنبي وببن همبري بيت حالفه اب دنيا يقول سر سوريا تي باكر قالك سباس بو شروبكار السياسي شروع سبو كل قال من وي قالك سباس بهالكفتا سالفاغارا سهية كوشبار كرنا هنرمند محمد شيخوش عندك خوجهية انجمن اجتماعية كردية لسوريا سردانا غوراوي لغورستانا هليلية قامشلوكر غورزكا غولان سر غورا شيخوهاتا دانين هروها غوتنك جالي قدري جان مالا بناوي انا كسو غوتنك جالي ابراهيم محمد شيخو حميد شيخو وهاتا خوندن
لە عفرینە ڕۆژاوای کوردستانی پشتی دەرباسبوونە تورکیە و گروپێن چەکدار بۆ جارە یەکێ گۆڤەند و دیلانên کوردی و چالاکی بە ستران و موسیقا کوردی تێنە گەڕاندن ئەو یەکژی ژالیە کوردان و پێشوازی لێ هاتەکردن و ژالی عەرەبان بەژی هاتە ڕەخنەکردن. Bivan dîmen, stran, dîlan û semawenda Kurdî xwendekarên Efrînê çalakiyên xwe li dibistaneka Efrînê vejandin û ji cîhanê re tekez kirin ku ew xwediyê Efrînê ne û dê li ser vejandina çand û kultura herêma xwe rijd û berdewam bin. Li dibistana Fêsal Qedûra kevin ku li ser rêya Raco ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê dikeve, xwendekarên Kurd ji kur û keçên Efrînê bû yekem car piştî derbasbûna Tirkiye û grûpên çekdar bi stranên Kurdî dîlanên xwe gerandin. Oman û girîdana xwe bi xak, kultur, çand û hunera Efrînê ve çespandin. Dîmenên ku ji Efrînê di heftê meha Adarê hatine belavkirin, ji aliyê Erebên Xoteya Rojhilat yên ku li Efrînê hatine bicihkirin hate rexnekirin û gotin ku ew yek û tevlîbûna kur û keçan di yek cihê de dûr ji prensîpan e. Lê berûva jî wê yekê ji aliyê Kurdan ve nexasim yên dûr ji welêt pêşwaziyeke germ lê hate kirin û ew yek bi xoragiriya Kurdan bi xaka xwe ve hate binavkirin û serbar kirin ku bi van dîmenan nastameya ku Efrîn pê hatiye naskirin careke din vegeriyaya Efrînê. Ji aliyê xwe ve hin çalakvan û siyasetmedar li ser torên civakî û dûropelên xwe de berdewambûna girîdana Kurdan ji kultura Kurdî li Efrînê bişkandin û poçkirin ji guhertina Efrînê re binav kir. Ji ber kiryarên grûpên çekdar bi taybet yên tundira û ciwan, çalakiyên Efrîniyan hatibûn rawestandin. Lê roj bi roj xoragirên Kurd yên Efrînê diçespînin ku ew ji kultura xwe venabin û dê li ser çanda xwe berdewam bin û êdî Kurdên Efrînê dawatên xwe li gund û navçe û bajarên xwe dikin û jiyana xwe berdewam dikin û daxwaz dikin ku derbiderên Efrînê jî vegerin li ser mal û milkên xwe da ku Efrîn weke berê şên bibe û êdî girî û şîn jê rabe. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Jinê hevgirtina jinên Kurd li Sûriye li bajarê Kêl yê Almanya beşdarî de ahengekê dekirin. Duh li bajarê Kîl yê Almanya rê xistina kantona Schleswig-Holstein ahengek bi helkefta Roja Cîhanî ya Jinê li derxist û tê de endamên hevgirtina jinên Kurd li Sûriye beşdar bûn. Hevgirtina jinên Kurd li Sûriye de sêzdehê meha duan de sala 2012 de hatiye damezrandin û Erkêwanê sereke ew bi destxistina wekhevî û azadî û mafên jinê di civakê de û aktîvkirina rola wê di hemû babetan de. Li bajarê Amûdê jî Rojavayê Kurdistanê xwecehiya Encûmena Niştimaniya ya Kurd li Sûriye Roja Cîhanî ya Jinê vejand. Di merasîmên vejandinê de gotinek bi navê Encûmena Niştimanî ku tê de behsa kar û xebat û rola jinê û hêş û azarên wê hate kirin hate xwendin herwiha helbest û herwiha Encûmena Xwecehiya Terbespî Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriye bi boneya Roja Cîhanî ya Jinê hengek li gundê Dêrna Qulingayê Sêr bi navçeya Terbespiyê ve duh demijmêr sê piştî nîv rûyê derxist. Li bajarokê Têl Temir jî Rojavayê Kurdistanê xwecehiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriye Roja Cîhanî ya Jinê vejand. Merasîm bi gotin û stran û dîlanên folkloriyên Kurdî hatine birêvebirin. Duh demijmêr yek û nîvê piştî nîvrûyê li gundê Kortepan dibin duruşma jina Kurd simbila aştî û têkoşînê û li jêr çavdêriya Encûmena Xwecehiya Girkê Legêya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye şaxê bajarokê Girkê Legê yekîtiya jinên Kurdistana Sûriye û rêxistina jinê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Girkê Legê Roja Cîhanî ya Cejna Jinê vejandin ve amedebûna cemawirekî navçeya Girkê Legê ew aheng hate darxistin. هێویتکن کوونها جیان پاکراوان بەسام خەلەف ji gundê gir ziyaret bila keremkê cema ji bo diyariya xwe bê. Ka çapkêwan ev dayê و ایرا وکا پارتی دیموکراتی کردستانی سوریا جمعتی خواستن و ام هیز جنا خورد بکن دناف گره سیاسی ده
روجنا و پیروز به و حمید می و بخوشی درباس به براستی دما مروف لهمبر دایک و خوشک و تیز ملت خواه به هلکفتک بفیرنگی دراوسته لیلا قاسم بوکا کردستانیا وکی هر کچکی خودی و خونو هیویه گشبو دجیانک خوشده لیبل جیانا خباته هلبجارته گاف بای گاوه دچو برو مشتقه ویدگو بجی کردستان بجی برزانی وعيد الله يا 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 الوعيد الله يا الوعيد الله الوعيد الله الوعيد الله الوعيد الله يا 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 طبعا دياري أسر خاطري جابي حمي خوش كيما وداي كيما تشجن البدي لبجار حسکیجی روجاوای کردستان خواجهی انجمن اجتماعی کردی لسوریه روجا جهانی ژنو جاند مراسم به بجداربونه که جمهوری برفرهون و نرم رخصتن ژنویین سیویلو ین سیاسی هتل درخستن و گوتن به نوع انجمن اجتماعی یکیتی ژنو کردستان سوریه سرباری استران و هلبستان هاتنا پیشکش کردن. روجا ججنا جنايا جهاني ام بيروز دكن لحمو جناي وبتايبت جنا كرد ایرو کن جمانه نشمانی کردی به وی روز رابو روزا ججنا جهانی جنه ام حمکال کس منظمات سیویل شخصیات سربخوا ام هر کس تید بجدار بون و ام دخوازن وکنا ما که بگین جنا کرد گو جنا کرد درفت هاتیه گتید آماده به و بجدار به و برولا خراب جبر درفت هاتیه جره گرک وی درفته کسب بکه و آماده به و پنجمورک و هبد دیرو که د سر هر آستید و بتایبت د چارنوسا مافی ملت کرد بتایبت. افجیرو ابروش مر گرینگه گو ام دنگ خوب بگین انتباهی جهانی ام بجن ام وک جن هن لسر عرده ام وک جن رولا ما گلکی گرینگی دعوا کرنا جوا کده و بتایبتی جن کرد گو دبه و دعویا به ازمده گلکی رولا گرینگه بو پیشکتنا جوا. جن سرا لازمانا جن سرودا رخصتنا ژنه پارتیا دموکرات کردستان سوریا روژا جهانی جشن ژنه لهولێرە پایتەخت هەرێما کوردستانی جی وەژاند هەنگا رخصتنا ژنه پارتیا دموکرات کردستان سوریا بە بۆنەیە ڕۆژە جیهانی ژنێ لەژێر ناوێ ژن ژیانە لە ناوەندەهشتی لە ناوچەیە ڕۆناکیە هەولێری هاتە دارخستن. هشتی آزاری روزی تایبت براستی از تمنا دکم براستی دوی روزی دا چجنی کرد هبه به کیف و خوشی به سعادت به ام ببینم تلی ده کیف و خوشی دا و ده حیات خدا جیان خدا به شغل خدا ام تجیه دکم ندجبو دمالا خدا. به بۆنەیە ڕۆژە ژنانی جیهانی ڕێخستنا دۆمیسیا پارتیا دموکراتە کوردستان سووریا هەنگاگلدار خست مراسم لە پێشنویستگەها پارتیا دموکراتی کوردستان سووریا لە کامپا دۆمیسیا پەنابەرن ڕۆژاوای کوردستانê لە پارێزگەها دهۆکی هاتە دارخستن. کو ئەوێ چەند بەڵێک ژمارە ئانینە ئەوێ هێنا سەر هێلینێ هەردەهێنا سەر هێلینێ. اگر ام بحثا ژنێ و فەداکاریە ژنا کورد بکن لەسەرانسەری هەر چهار پەرچەی کوردستانê ئەمش حەق نایە دەر جەژنێکش حەق نایە دەر ڕۆژێکش حەق نایە دەر هەزارە ژنên کووردا هەنە وەک هێژانێک و جەژنێکی تایبەتی بۆ چێکێ زێدەی لێ ئەزێ چ بێژم کو جەنابێ سەرۆک مسعود بەرزانی بێژێ
دبيجي قدوة من حياتي دالكا كرتا جنا كرتا دبيجي هاجر نش برخطانا ويبا نش فدا كاريا ويبا بلكي إيرو مدتي كرت جوا كجلك مدتي دي الدنيا إذا حلها برشوفا يعني براسي أبتقى بجري أبتقارن هەروەها ڕێخستنا دەرەشەکرانەیە پارتیا دەموکراتە کوردستان سووریا بە ئامادەبوونە ڕێبەبەر و خەڵکێن کامپێ و کۆمێن فلکلۆری ڕۆژە جیهانیە ژنێل کامپە دارەشەکرانێ بەژاندن. دیمەنن کو نەها هون دەبینن لەسەر ئەکرانên ئارکێ هەیە ناوچەیە مەڵا ئەمەرەک و ڕێخستنە پەدەکەسی ئەوێن دەرێژی ڕۆژە جیهانیە ژنێ ڤەژاند و ئەف چالاکیە کو هون دبینن لە دارخست. خيراتنا بامهباني دلال دقن بالطيبة بحامو جماهيري ومرة حاضر بون ومرة آريكار بون بيروجا هانا بيروجا ترقتنا جنية عيد المرأة أو بيجن روجا هشتي آداريا جبرق وألف بيرك قلكي يعني ظلم دي تعدي شاخی ژنەیە ڕێخستنە پارتیا دەموکراتە کوردستان سووریا لە سلێمانیە بە هەماهەنگی لەگەڵ دەستگای خێرخوازیە بەرزانی لە کامپە باریکەیە پەنابرن ڕۆژاوای کوردستانێ ڕۆژە جیهانیە ژنێ بە هەنگ و هەن چالاکیان ئەو ڕۆژ ڤەژاندن. هەروەها ڕێخستنە ژنەیە کەس نەزانیا پارتیا دەموکراتە کوردستان سووریا بە بۆنیا ڕۆژە جیهانیە جەژنە ژنیە هەنگ لە دارخست و تێدا ماڵباتێن شەهیدên پێشمەرگەیان ڕۆژ هاتنە خەلاتکردن. وەک ڕێخستنا ژنا پارتی دموکراتی کوردستان هەر ساڵ هەشتێ ئادارێ ئەم vê rojê bi ahenga derbas dikin û li hemî derê cîhanê li hundirê welat dibe dervî welat dibe em bi ahenga û bi kêfî û xweşiyê û şahiyê em diqebînin û em dihêvîn bo sala bê welatê me azad bibe bizgar bibe em teve vegerin û van ahenga li welatê xwe bi rengekî azadî û aştiyê em derbas Ez jî jina Kurd wek jinê hemû cîhanê de ez destpêkê de li pîrekê Kurdê Rojava û hemû pîrekê cîhanê de pîroz dikim. هەروەها ڕێخستنا پارتیا دەموکراتە کوردستان سووریا لە کامپە فایدەیە پەنابەرێن سووریە لە دهۆکە ڕۆژە جیهانیە جەژنە ژنێ بە ئامادەبوونە بەرپرسە ڕێخستنی و ئەندامە کۆمیتەیە ناوەندیە پارتی هیام عەبدوڕەحمان ڤەژاند. پارتی دموکراتی کوردستانی سووریا جلای مامۆستاهیام بلا فەرموود کرد. ئەندامێ ناوچامە مامۆستا باوێ زێوە ئەندامێ ئستیشاریە پارتیامە پارتی دموکراتی کوردستان و باجا وێ یان ژی هەباتەبێ وێ ژیێ مێر کێمتر بوو لەورا ژی قبول نەکرد وێ ڕۆژێ بکنە ڕۆژەکە جی هلکفتنا هشتی آداری هشتی مارسی از جشن جنین جهانی همیه پیروز دکم تایبتی جشن جنا کرد جنا کرد رول که خوی مزن هید آوا کرنا جیانا یان جی جواکا گلی کرده رول که خوی گلی کی برچاو هیا نمازا ایرود همی مجالات جیانی دا چالاکا و اکتیوا جبروی که جی ایرو ما کوری خستنا جنیا پارتی دموکراتی کردستانی سوریه ما ابروش ساخ کریم البیرا آنیا دا کو ام جخل کیرا اثبات بکن کو جنا کرد نکیمی جنا کدیا بیانیا جنا کردی خودی رولا خودی آستا کی گلک بلندا اند زیارة مامۆستایە هەمی تشتە ڕێخستنە کەورۆگۆسکیا پارتیا دەموکراتە کوردستان سووریا بە ئالیکاریە سەنتەرە نوورەدین زازا بە بۆنای ڕۆژە جیهانیە ژنێ ئاهەنگ لە کامپە کەورۆگۆسکیا لەدارخست و تێدا گوتن و دیلان هاتنە پێشکەشکردن. Ez li peyva digerim
هلبستکی بو بجناتا درێزم ئەز لە پەیوا دیگەرم سترانەکی بۆ چاوێتا بێژم هەم پەیب و براستی جنا کرد رولک وی گرنگ دیروکا کردی ده هبو اگر دیروک هنا جپاش ده وگرینن نمونه لیلا قاسم کرد جن ما کرد بطيبت رولك دلكي جرنگ ده هبو دجنا جني هر جهاني حمكي بيروستم وطيبتي جنا هر چار پارچه کردستاني وجني روج آوا دایک شهید و دایک پشمرگا جنا جنا كرد جنا جهاني حميكا بيروز و ام بجنا دایک شهید و دایک پشمرگا قهرمان جنا و بيروز هەلکەفتە ڕۆژە ژنەیە جیهانی تۆرە سووریا مافەیە مرۆڤان راپۆرتێک دەربارەی بنپێکردنێن کۆ لە سووریێ ئەدارە ساڵە 2011 هەنوێتە وەک ئیرۆک و دەرحەقی ژنان داهاتنە ئەنجامدان بەڵگەکریەک و پرانیاوان بنپێکردنان لەسەر دەستی ڕژێمە ئەسەد هاتنە ئەنجامدان. Ji dema ku krîza Sûriyê destpêkir û welatiyên Sûrî di navan da jin û zarok rastî hemû corên binpêkirinan tên û ji wê demê ve taweke îro 27,466 jinên Sûrî li ser destê aliyên ektîv dê Sûrî de bûne qurbaniya û jiyana xwe jî destan e. Ev yek di raporta Tora Sûriyê ya mafên mirovan de hatiye ku têda û helkefta roja jinê ya cîhanî binpêkirinên ku di derheqê jinan da li Sûriyê hatine encamdan belgekiriye. Li gorî ku di raportê de hatiye 21,609 jin li ser destê rejîma Esed û Mêlîsên ser bi rejîmê ve bûne qurbanî. Di nav da 9,901 zarok hebûn. 1,237 jin li ser destê Rûsya jiyana xwe jî destan e. Di nav da 546 zarok hebûn. Her wiha 1,053 jin ji aliyê rêxistinên tendûraw ve hatine ermançkirin û 1,301 jin ji aliyê grûpên opozisyonê ve bûne qurbanî. Di nav da 429 zarok hebûn. Serbarî ku 232 jin bûne qurbaniya çekdarên PYD. Di nav da 83 zarok hebûn. Derbarê rewşengirtin û binçavkirinê Tora Sûriyê ya mafên mirovan eşkere kir ku 10,026 jin taweke îro ji aliyên ektîv dê Sûrî da girtî û binçavkirîne. Ji wan 8,106 di zindanên rejîma Esed dane û 471 di zindanên çekdarên PYD dane. Serbarî ku 489 jî ji aliyê rêxistên tendûraw ve girtîne. Her wiha 906 jin di zindanên opozisyona Sûrî de dimînin. Di raportê da her wiha hatiye ku bi dehan ji jinan di zindanan da li Sûriyê dibin eşkenceyê da jiyana xwe jî dest dana û pirraniya wan di zindanên rejîma Esed da bûne qurbanî û jiyana xwe jî dest dan. Di dawiya raporta xwe da Tora Sûriyê ya mafên mirovan daxwaz ji Encumena Ewlehî ya Navdewletî kir ku biryarekê derbarî parastina mafên jinan yên sereke derxîne ta ku jin ji prosayên girtin, kuştin û binpêkirinan werin parastin. حشمەتوڵڵاه فەلاحەت پیشە سەرۆکی کۆمیتەیە ئەولەهیە نەتەوەیی دە ئەنجومەنی شوورایê ئێرانê de ji Ajansa Êrina Îranî re got ku rejêma Esed bê gujmekî mezin qerzarê Komara İslamiya Êranî û divê rejêma Esed qerzên Êranê bide. Serokê Komîteya Ewlehiya Neteweyî di Encumena Şûrayê Îranê de got ku rejêma Esed qirdarê Îranê ye û divê rejêma Esed wan qerzan bide Îranê û ew qerz werne yasayî kirin. Hişmetullah Felahet pêşa serokê Komîteya Ewlehiya Neteweyî di Encumena Şûrayê Îranê ji Ajansa Êrina Îranê re got ji dema ku şer li Sûriyê dest pê kir û rejêma Esed qerzan ji Îranê werdigire û di dema niha de rejêma Esed kojmeke mezin qerzarê Komara İslamiya Îranê ye. Her wiha Hişmetullah got ku di çarçoveya civînekê de li gel berpirsyarên rejêma Esed gotiya pêwîst e rejêma Esed qerzên Komara İslamiya Îranê bide û ew qerz yasayî ne. Berpirsyara Îranê got ku berdewam Îran piştevaniya rejêma Esed kiriye û Îran bû sedem da ku rejêma Esed rêjeya bêhtir 6% ji xaka Sûriyê dubare kontrol bike. Serokê Komîteya Ewlehiya Neteweyî got ku piştî bi dawî hatina Daişê peywendiyên rejêma Esed û Komara İslamiya Îranê wê bikevne qonaxeke nû de û pêwîst e Îran kar ji bo misûgerkirina wergirtina qerzên xwe ji rejêma Esed bike. Her wiha Hişmetullah got ku rasta Komara İslamiya Îranê û rejêma Esed rêkeftineke stratejî îmzekirina
لنای وی واتەیەک و کۆمارە ئیسلامیە ئیرانی کاژە بۆ گەرانتیکردنا و گەڕاندنا قەرزên xwe nake. هەروەها وی بەرپرسیارە ئێرانê got ku ئێران wê di piştevانîkirina rejîma Esed di berdewam be û te kes kir ku tu welatekî weke Îranê piştevaniya rejîma Esed nekiriye. Beriya niha jî wezîrê bazirganiya rejîma Esed te kes kirbû ku kompaniyên Îranê wê werberhênanê di Sûriyê de bikin û bi taybetî di dubara avakirina Sûriyê de. شاخ جنێ ڕێخستنەکان پاپۆشتەپایە پارتیا دەموکراتە کوردستان سووریا بە هەماهەنگی لەگەڵ خۆجەهیە پۆشتەپایەکی تیا خوێندەڤان و جوانێن دەموکراتی کوردستانی ڕۆژ ئاواویەکی تیاژنێن کوردستانە سووریێ لە کامپا پۆشتەپا ڕۆژە جیهانیە ژنێ بە ئاهەنگ و هەن چالاکی ئەو ڕۆژ بەژاندن ئاهەنگا ڕۆژە جیهانیە ژنێدا گوتار هاتنە پێشکەشکردن هەروە دوو پێشمەرگەیان ڕۆژیان کەچ و دایکا چالاکوان ئەمیر حامد و ئەوە چەند ساڵنژێ ئالیە پێدەوە بنچاوکریە و دایکە شەهیدا لەشکری ڕۆژ شەمال هاتن خەلاتکردن و داوی دەژی ڕستەک دیلان ژالیە کۆما یەکیتی بە هاتە پێشکەشکردن. لە هەموو ژنێن جیهانێ و ژنا کورد بتایبەت پیرۆز دکەن. لە سەرەنسەرەی جیهانێ هەر بژی بۆ بەخۆدانە ژنا کورد دژی زڵم و زۆرێ هەر بژی بۆ خەباتە گەلێ کورد شەرە بەزە بەرزانی ژنا کورد چەلەنگە لە جیهانێ بناو و دەنگە نازەلین و شەنگە. 30 ساڵ لەسەر کۆچە ئەداویە هونەرمەندێ کورد محەممەد شێخۆرە دەرباس بوون. بەلە تەمەشەوانێژە ئارکێف پیچەرێک لەسەر ژیانە محەممەد شێخۆ و قوناغن کوتێدا دەرباس بووی ئامادەکریە کام پاوەرە ببینن. هنرمندê Kurdiyê navê honera Kurdî bilind kiriye û kariya xwe bêxe di nava dilê miletê Kurd e. Hunermendê ku daxwaz ji me kiriye ku em hemî adara em wî hişyar bikin. هنرمند محەممەد شێخۆ یەک ji هنرمendê navbang e ku jiyana wî xemilandiye bi kar û xebatê ku berdewam di xizmeta miletê xwe de bû û tucaran dijmin nikarîbû wî bişkîne. Hunermend محەممەد شێخۆ ji dayîkbûyê sala 1948 lê gundê Gerbawiyê ser bi Qamişloveya Rojavayê Kurdistanê ye ji malbateka hejar ji hoza Mihelmiya. Hunermend محەممەد شێخۆ xwendina xwe ya seretahî li gundê xwe bidawî anî û piştî wê xwendina xwe ya amadeyî li bajarê Qamişlo bidawî anî. Di rewşeka zor xirab de xwendina xwe berdewam kir. Di temenê 20 salî de fêrî amara sazê bû. Hunermendê Nemir bi dengê Kurdistanê û bilbilê xemgîn hatibû naskirin. محەممەد شێخۆ navbang bû bi stranên xwe yê neteweyî karîbû xwe bigihîne di nava dilê her Kurdekî de li cîhanê. Bi şahî û ahengên li bajarê Hesekê karê xwe yê hunerî dest pê kir û piştî wê bi demekî dest bi stranên folklorî kir. Di sala 1970 de berê xwe da Beyrûta paytexta Lubnanê da bikarbe xwendina xwe ya hunerî berdewam bike li tanişta hunermendên Kurd Mîna, Mehmûd Ezîz Şakir û Seîd Yûsif ku li wî demî de li Beyrûtê bûn. Herwiha bû endamê koma serkeftin û li gel gelek hunermendên Lubnanî stra û gelek ahingan de beşdar bû. Di sala 1973 de Lubnan bi cihêla û berê xwe da Başûrê Kurdistanê û li bajarê Kerkûkê neştecî bû û piştî wê bi demekî berê xwe da Bexdadê û li radyo û televîzyona Kurdî kar kir. Yekem strana xwe tomar kir bi navê Baxçê Gula. محەممەد شێخۆ gelek hunermendên Kurdiyê navbang li welatê Iraqê nas kirin. Mîna, Tehsîn Taha,
محمد عارف جزيري وشمال صائب وگلبهار وگلک هنرمندین دن. ددما هنرمند محمد شیخو لباشور کردستانی بو سردانا نمر ملا مصطفی بارزانی کر خوجالی نمر و هات خلات کرن وکه وفاداریه کی جبو گرنگی آوی بستران و فلکلور کردی. لی حسکرنا قامشلو هر دلی وی دما تا سال 1974 ده و گر روشاوای کردستان کودما سال کی لقامشلو ما. سال 1975 ده جارک دن بری خدا باشور کردستانه. دما شورش دسترانا کی دنیا هجاند کی دولاب گراند کو بحث خبات و دوزا کردی و بارزانی نمر کر. کی دنیا هجاند کی دولاب گراند کی دنیا هجاند کی دولاب گراند او بردانی کافرا بشور کشان محمد شیخو تبلی رفین پیشمرگین قهرمان جی بو. هر دو سال 1975 ده به هزاران خلکی باشور کردستان کوچبری روشخلات کردستان بون. و نمر محمد شیخو جی یک جوان بو. هنرمند محمد شیخو لروشخلات کردستان راستی گف و گرتن جالی رژیم ایرانی هات. هر وها هات زندان کرن. پشتی زندان رژیم ایرانی سربست هات بردان. محمد شیخو دست به کار ماموستاتی کر. به زمان عربی وانه هنری دان دبستان ایرانی. اولوی دبستانی کچه کرد بناوی نسرین ناس کر. و هفجینی لگل کر. و سزاروک جوان را چه بون. فلک، بروسک، ابراهیم. سال 1982 ده جارک دن بری خدا روشاوای کردستانی و لباجار قامشلو نشته جیبو و دکار خواه هنری ده بردوان بو و گلک جاران راستی گرتن اشکنجه جالی رژیم سوریه و هات ده کود زندان رژیم ده تلیوی هات برین و نینوکیوی هاتن را کرن هر وها هات جهر کرن تنی جبر کوباوی فلک خدمت عملت خواه براوستاندن کر حبس وزندان كورو طريق ومن وجعشكو أبينا قولي كتما بلاي هنرمند محمد شیخو للجمعیه لبلد نوادل هر کردکی ده و بدهن سالان لسر کوچبار کرنا نمر بوریه لحس کرنا وی دل خلکی ده مایا و روش بروش بهتر دبه هنرمند محمد شیخو در 210 ستران نوی ین تومار کری هنه کود 14 کاستان ده هاتیه کوم کرن ستران نوی لسر حس کرنا ولات و نتواویه و هندن لسر حس کرنا یاراویه مینا سترانا هیلی گل گلامن گاوا ازمرم نسرین و گلک ستران دن دنه آدارا سال 1989 ده محمد شیخو کوچا خویا داوی کر و خاطر جه حسکری دنگ خو کر لگورستان آتاخا هلالیه به مراسم کی مزن بخاک هات سپارتن لی دنگ وی خوش و زلال دناوا دل و مالا هر کردکی دما و تجاران ناهج بیر کرن من بشر بری به داوی هاتنه دوباره سرنوچه امریکا وهزن خواد سوریا و روجاوای کردستان ده بکیس باش
تورکیا تەکەزیە لەسەر سەرپەرشتیان ناوچەیە ئارام یا کۆبریارە لە ڕۆژئاوای کوردستانی وەرێ ئاواکردن دکێ پشتی تێکچوونە ڕەوشە عەفرینێ بۆ یەکەم جار گۆڤند و دیلان هاتنە لە دارخستن ئێران دەبێژێ کۆڕژێ مەسەد بە گوژمەکی مەزن قەرزارێ ئێرانێ و پێویستەوان قەرزان بدێ هەر شاد بن.